Kinampirmara na ti Commission on Elections si Tisha Dilawag nga dadan dagiti na awat da reklamo sikna na ti mapaspasamak vote buying. Sigun na kini Attorney Julius Harvey Balbas, the election officer, Tisha Dilawag, babayan na dito ya ti text message an awat da karaman iti Philippine National Police. Inawlawag na akas sa panang surot iti protocol kit masapol nga da iti written complaint karaman dagiti tumakdara testigo ken dagiti manamnama nga ebidensya. Kinunanan o dagiti kakaster nga insidente ket agturong laeng dagiti masekna ni opisina tapno no ma-assistiran. At dapat dagiti text nga ma-receive tayo together with the PNP pagkas po namin under our protocol they should formally file a complaint at tapno ma-kantayin makikinasaling action. Umayda lang po sa opisina, umayda agreed and complaint sa opisina tayo, then we'll take the necessary action po and procedure nga na-provide si Comelec. Kung si Julius lang po kapag-possibility na siya natagagang kaibagang nga po tayo yung wala po, dapat at the formal complaint at dapat iti witness under oath and the evidence na po, either photo, video, and testimonies from the persons involved na isudapat na bayatan at we have the usual evidence. Ti panag-sarita ni election officer Attorney Julius Harvey Balbas. Okay, awanti naganan awang kumadetan nakuan at dadyayin. Okay? Idol Joan, ko kakatama damat training ka teacher kin anak angko ren. Ulawak pa din si petaulok. Deto'y vote buying, ada na ireklamo ko nam sa tatay hangko na unin na atendaran ng Idol Joan. Sino? Natawag na agpadamit nga partido Idol Bernard ti madakdakamat ngem ti kikidawan ti partido. So kahit nangasawen party list. Awan no grupo ko na Idol Bernard exinong bangir dagiti nangnangro na iti aglaban ti Mayor Idol Bernard adat nawat daman po di text message iti bangir ken diti medbangir isong agpada nga dati reklamo Idol Bernard ngem DJ laeng awan pa ti written complaint isong masapol nga DJ ko mati mapan asikaswen dagiti reklamo pakairamanan dagiti ebidensya testigo ken testimony tapnon no matulungan ti Comelec isuda mapilaan na ti reklamo digitoy karaman nga damet na awat ti Philippine National Police nga kastimat laeng report Idol Bernard. Okay. So both parties iti kinamayor dito sila tilawag deta dakamatem. Owen Idol Bernard. Okay. Isot ga po nang masapol nga alaganan atenda kasano nga ro dete iti pa-investigar na Idol Joan kasano process na gayam at tatanga the vote buying in awen assistiran ito da iti Comelec Idol Bernard kita indang nalaing no dagiti idasarda nga ebidensya ket makaumanay ket isonton ti mausar dayjay nga panakaipila na nakuan ti reklamo Idol Bernard. Okay. So dapat pilaan ti reklamo tapos madamdaman ag-investigate ni Comelec kasakasyay. Uwen Idol Bernard in-updatean tayo nga ron no kas pagarigan kadagiti previous nga sino digiti nagreklamo gayam Idol Joan no kas pagarigan ket ti nakatutukmot kadakwada ket adam diti kaming iti PNP apay adapay lang iti insidente ti naganan digiti vote buying. Saan meten nga na inaganan Idol Bernard iso nga text message nga minday jay iso nga gutguti-gutin ti Comelec nga mapando dumasari ti opisina tapno damit lang ti tumakder talaga nga physical ken ada ti written mausara dayjay para iti panakaipilat ti reklamo iti agdam market adagayan deti manarimaan ti hearing na nga reklamo ka deti previous barangay election Idol Bernard. Tanang at nasaludsod tayo na adabati sampol ket adagayam dagiti na i-Yuli last election ti barangay Idol Bernard. Okay. So previously meron na palang mga ganitong insidente
Ana nga kasanot wagas nga vote buying ada kwarta nga iyawat or adakdakamaten da detoy electronic wenno digitay GCash wenno bank transfer wenno Paymaya kasano idol dyan? Ang tipo na Idol Bernard, ada ti mismo kwarta nga mausar, ada pa yan ti digital, Idol Bernard, ket tigit-tigit makita lata ti may pagarup nga vote buying, tada ti kwarta nga rod nga involved, Idol Bernard. Okay. Now, kung konfirmaran na dito agwarwaras nga damag itilawag iti talo nga aldawsan nga digiti nga kwarta idol Joan kasakasjay agpaypayso digiti ipopost sa Facebook ang sungorod nga DJ pa iti investigarin na ti Comelec Idol Bernard no ada dagiti mapantog reklamo ken no talaga nga lehitimo digijay akit ison to ti makita ma-investigar. At narigaten no kasi nga insidente mahan mo nga mabalin ti haka-haka inadmissible to court at madi nga mabalin nga hearsay dapat ada ebidensyada na picturean da wenno digiti testigo ket na imatangan da dati panagiyawat kaday sam aminen or mga rabi that entrapment operation no kas pagarigan ket apay nga ada pailang kastoy ket ada mo digiti kaming iti Philippine National Police nga nakatutok katakwada. Kawan na sikap latamet dagiti agpay dasig Idol Bernard nalalaing damet kami dagiti digiti agpay dasig pwede agi karada pwede digiti kakadwana dagiti tudwenda dagiti kakadwada Idol Bernard nga puna sa anagan ang mismo si kandidato awana kataan kat no kas pagarigan na DJ ti paka anana Idol Joan awan pulos nga direct pinpoint nga politiko at saan ba't nga isot naggaraw nuggets mo yay so nga na uri kasunod agreklamo ka kaday sa hanmot nga iso na tinangyawat yun tamabalin mot nga ano kas pagarigan DJ Banger nga partidot pangyawat at tapno lang mapabainan that nadakamat nga kandidato di dakamaten na DJ isot ti sinsinan nga isot tagiyawat ti kwarta nga magayam ta Banger nga partido gayam iso na tapos tiliwen ti PNP di ka di dakil nga banag DJ. Well, Idol Bernard. And yun yung point ko doon. So nga, barbareng maimbestigar nga naimbag itibiyang ti Commission on Elections da itoy maduktalan da no ada videos nga mismo dati politician tinagyawat iti pirak kadigiti kakailian tayo dito yung syudad Tilawag. Ngayon ang question, ano't reaction when reception dagiti kakailian tayo dito yung Lawag Idol Joan? Nagdudo mga reaksyon Idol Bernard ada pwede giti agririri ta agawat ka no pa iti Bangir ta pwede ti may isang umawat met iti Bangir apo una ta duat imadat when I have two hands the left and the right kung kuna na nga kasdyan di ka di awatan na mo tayo Bangir nga madagay may style na nga nangagak diya ka mo nakakatawan no dinggam Tilawag City may panggap ka deta may pagarup nga vote buying at tawa mo pa na naganan na ireklamo nga na imbag nga talaga nga isot taket nagyawat. Okay. Ada dito una nga bunong. Okay. Ti may isa nga partido nagibunong idikwa. Okay. Gaputa nakaawat kan identified ka nga nakaawat kan iso nga dito may kadwa nga partido no agibunongin ket awan kami talistaan. Yun yung nangyari. Imawat kami tendemo no na. Like for example, doa kami kini Alger ti nagtaray. Yeah, example lang dito apo. Di Alger ti mo na nga nagkuti. Agpada kami agtaray nga kinaopisyal ti gobyerno, okay? So iso nat mo na nga nagkuti. May pagarup nga iso nakit nagiwaras una. Like for example, lang 50 ni Alger, ket sak mangmang tedak ti sagasot. Ngem gaputa inikan na kanjoan ti 50 nga na mapan kanyam inak kini Dennis at isot kag ti sagasot hasay. DJ ti plaster na kada so nga agkod-kod ti ulo di duma no apay nga di da nga makaawat, correct? Yun when they were identified that they were first received a cash or something as a form of vote buying from Alger no kas pagarigan
isut imununan. So deti may kaduan, barak nga ikang kapay kat imawat ka mat idi mo na no di ka kuma imawat at kat nakaawat ka kumat sa gasot nga nangangato ngem 50 pesos ni Alger, correct? Why na So DJ, tapos siyak pay, gabot adot kwartak, akat saan lang ka sa gasot itad ko. Tuno sumaro naman pagbalik ka duwa gasot. Tuno sumaro naman pagbalik nga talo gasot, aging gana nga marnek ka ganat sa ngaribot maitad ko. O di ba? Ano ka nga agawat to DJ, i-add mo to amin DJ Idol Joan, baknang ka nga permi no kas pagarigan. Imagine mo, kahit 100 lang yun, Idol John, times 1,000, we know 80,000 kung ng mga voters itilawag. Di ba? Manot exact voters sa Tantilawag City, Idol John? 82,069, Idol Bernard. Ayun. Sige, i-contar tayo. 82,069. 69. When? 82,069. Ni, madi. 82,000... 69. Deta ti number na times ni madimot deti anata yon. 82,069 times mano di mang may gantayo 25 aya 25 times 25 equals 205,172,500. Almost half million data. Ket di mo't ibagada nga first wave pa lang dito, Idol Joan. When nga no, Idol Bernard. Kasanot ang transfer tilawag tata. The first wave pala nito nagdakkelen. Redial mo ulit ni Idol Joan. Redial mo ulit. At napinta setting topic may panggep iti may pag-group nga vote buying dito ibukod tayong lugar. So ada kano both parties nagipila iti reklamo may panggep iti vote buying. No ada 25 iti may nga partido mano ije banger Idol Joan. Tiya nangiganto Idol Bernard kas lang nangat nga to te agpinpin na nga to dangorot tapno no maldo ko ti butos ti tao Idol Bernard di diskarteda ito. So no 2,500 ni Maysa, 3,000 ni Maysa. Mabalin Idol Bernard. Puunay kidi kasunod ang transfer tilawag. Nganganin manulangan nga aldawen that we have to nabigat mangrugitayan Idol Joan. It's 1 2 aging ganat 12 days pa 12 days pa yun. Apo kasama lang iti countdown ni 12 days of Christmas. Idol Joan to nabigat holiday. Rapok adigiti tattao nakatalat balbalay sangkad When Idol Bernard. Actually, no, sur tayo. Mas daw tayo pa itaw may tipasken apeng adati kasla yung grande nga padaya. Amamlatan naman. Ay, apo, aya. Diyos ko, lawag. Nagbak ng kan ka dito yung eleksyon. Alaman? Again, the COMELEC clearly said nga basta ada iti maawat na nga black and white, that is complaint, and of course with the evidences ada dapat ebidensya na tapno to support dete complaint nga may pila nga reklamo kontra ka dete may isa nga politiko Idol Joan nalawag mo't di jay iso nga agtultuloy ti investigation da no talaga nga da makita da more likely kadete mismo nga politiko nga gibonong iti kwartaw ino anyaman. Kasano dagayam hangay nilalawag ni Attorney Julius Balbas no aramaten da DJ online or bank transfer or GCash or the PayMaya whatsoever. Idol Joan, kasano daw nga matrace DJ? When iso di dyan masapul ti litrato, Idol Bernard, adamot siguro dagiti conversation nga nakaamuanda nga mangipaneknek nga DJ kit mang suporta kadagiti kandidato, Idol Bernard. I-delete ko ano siya. Kang kasay? O no na isend na kasi i-delete nan Ket no na nang isend mo ni Apo Politiko wenowa niya sa sino man nga coordinator, i-delete nanton at i-transaction da, sangka di? Aman, Idol Bernard. Malaksid, no, iti korte, ket dakamaten na detoy, ket palukatan na di GCash account na.
Mabalin, Idol Bernard. Ken aramate na ti GCash company nga lokatan na DJ account na no adaba transaction nga napasamak. Yun. Kaya delikado ang transfer ng electronic, di ba? Kasi may traces kasi yan. The traces na digita Idol Joel. So nga good luck kada kita alaganan agpaidasig kada kita nga gundaway. Think before you send kasi no kan Idol Joan. Idol Bernard. Okay. All right. Any more with Comelec Lawag? DJ Peleng